Komunidade Becora triste tebes, maske hela sidade laran maibé la asesu ba bee moos. Durante tinan barak nia laran, komunidade aldeia Maumate, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, la asesu ba bee moos hodi uza ba nesesidade loroloron. Ho situasaun ne'e, komunidade deside hodi halo kuak kanu ne'ebé parte bee Timor-Leste kanaliza ona iha área refere, hodi bele hetan bee moos. Tuir komunidade iha suku refere, durante ne'e parte autoridade lokál hato'o ona pedidu ba tékniku bee Timor-Leste kona-ba problema refere, maibé to'o agora la iha solusaun. Mana diretu la iha tiha ona, bee la mai tiha ona to'o agora. Desde 2014 ne'e, 14 ne'e, sira SAS ne'e mai tau duni bee PAM ne'e duni ne'ebá mós, ami uza bee semana rua de'it. To'o agora bee la bá to'o agora. Ami kuru de'it eskola bee Heróis nian, bee agora la iha ona, bee hotu-hotu mai hotu ne'e, sira laran, liur, ne'ebé mai hotu ne'e, Unital mós agora mai hotu ne'e, ami daudaun malus bee ne'e de'it. Sorte bee maun sira bee, ai-han tiha ema nia uma ne'e mak hodi bee, ema nia bee ne'e husik hela ne'e mak ami hodi mai ne'e. Se lae ami atu bá lamas bee ne'e, ami bá kuru hun, ami bá, pokoknya ami bá kuru ne'e ba família-família sira atu ami kuru. Balu kareta motór iha di'ak, la iha sira ho bee lalin de'it. Taka beibeik, ema taka ami bee mai sobu fila fali, ema taka ami mai sobu fila fali. Agora ami atu bá buka bee ne'ebé tan. Ne'e mak ami hodi mai bee. Ema taka mós ami mai lori bee. Buat sira-ne'e, alkati sira-ne'e, tudik sira-ne'e mai bee. Tua sai. 2012. Ne'e to'o agora bee la. Bee la bá. Tanba bee ne'e la bá, ami araska. Kuru eskola Heróis ne'e. Tanba ami komunidade moris ba bee, agora bee la iha. Agora ami lori, dala ruma kalan boot mós ami kous ami-nia oan, ami tula ami-nia oan, ami lori mai lalin bee. To'o tuku 1, tuku 2 ho balu. Tanba uluk bee sorin ne'e bá hela. Ne'ebé agora bee sorin mós maran, agora ami komunidade leten ne'e ho sorin ne'e, karaik ne'e mak ami hadau malu bee ne'e. Problema bee moos ne'e la'ós akontese de'it ba komunidade suku Becora, maibé akontese mós ba suku seluk iha sidade Dili. Abraão Amaral, GMN.